Hello everyone, good morning. Kumpasudung siloké sé anu video sopé ngo Firoz Pegu bí. Dosto, silo hol Biswakarma Puja. Biswakarma Pujar upolokke appíng ngok bíro bírmang ajon arum nopé nabu lopé asin aseng séglík bodung. Odokké ar logote ngok magbo ako gari sé mírbíl dung, bíkolopé sin ngo ngok palor pora asin aseng séglík ladung. No, কেনেকুৱা লাগিছে বাৰু, silo Biswakarma যে আহিছে আজি আকৌ? বিশ্বকৰ্মা আহিছে মানে supak kapí এনে নিয়মটোতো পালন কৰিব লাগে এনে। Bike saik ko írpula narangopé Biswakarma jate je nolok tolok gínné sin gípodopé émna narango gampana. কাৰণ হ'ল, sé bike sé হ'ল আমাৰ দোস্তি। Sé ngolukképé এটা লগৰ, গতিকে লগৰো লগৰ আৰু লগতে মানে ngoluk জীৱন sok এটা সাৰথি kom na lupaye. Okay, চাই থাকিব ngolu okko okkom kapí aji. Bike kela dunga bai. Kapí dog? Oi, te obut bom dungai. No ayo pokkai to ben bibar to pen. এইটো ফিচাৰীৰ পানী উঠাম, ফিচাৰীৰ পানী উঠাই মেলি পুৰা একদম বাইকৰ ওপৰত পুৰা পানী ঢালিম, ধুনীয়াকে চিকচিকিয়াকে, মুঠতে একদম ডিলাৰৰ পৰা নতুনpé, dealer dok gílen dok kap ekdom siksikiyé do thik édémípé, supak sé írpula dung. Odokké চাই থাকক ngoluk siloké Biswakarma Puja sém kapé maniye ji kal dotoka. খুব ভাল লাগিব। Odokké video sé please like, comment, share আৰু subscribe panam dém mitpan suyoka. Takam nopé ngo kumpalík dung asin aseng kokki. Odokké guys, supak sé kato, bike sém kangkanopé siksikiyapé írpula takbong, odokké supak ngolu Biswakarma পূজাৰ উপলক্ষে supak ngolu সেৱা এটা কৰিব গৈ আছো, sé kato, supak sé kato ngoluk স্থান জেগা sé, sé kato dege tani gíkum suladung, odokké supak sé kato ngoluk sé Biswakarma পূজাৰ উপলক্ষে ngolu ঈশ্বৰ সেৱা এটা কৰিবৰ কাৰণে supak kangkanopé ngolu সেৱা এটা কৰিব বিচাৰিছো। Odokké supak sé kato ngoluk পূজাৰী, প্ৰথমতে নমস্কাৰ জনাই লৈছো। কৃষ্ণ। Odokké আৰু sé ngoluk miné ako dung, sé miné sé mane. Thank you, thank you, ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। ধন্যবাদ aiyé. Odokké nolu Isor kolok ai kangkanpé, kampopé dula dopé, otot gída do, ai kangkanpé gíla dopé, Isor kolok kangkanopé ashirbad ko bor ko koboi dei. Odokké guys kal doto. বিশ্বকৰ্মাৰ উপলক্ষে হৰি হৰি। Krishna Prabhu, supak Biswakarma appun kokki supak sé ngoluk bike sé সাদৰি লৈছো, সেৱা এটা কৰিছো, যাতে okolopé gíyéna odopé ai kangkanpé gíbola dopé, ai kangkanpé gíla dopé. Aiyopé dei, asin mailík jana tulík toka.